Hai bayapsong, norokno haino hai lamsogo ani channel o, ani channel ni bumung kha Tiprasa Jati. Ani channel no subscribe khlaijakya hwnkhe norok subscribe khlaidi. Tei bayapsong norok ani oro swrwng manai tokno bahai khe rw broiler tokno bo bemar wngphuru bo bithino rw, bobo hai khe pusinai, bobo hai khe jai khlainai, abo norok bebak ani oro swrwng manai. Hai khe tini chwng salainai puila dino tok tubui tamo khlainai o kutung jora o. Tabuk twrwk twrwk tungwi hai khe, tabuk norokno sana thakai tabuk March month choli tongo. Tabuk March mas, masni bumung tabuk March. O March maso chwng tokno pusina thangkha hwnkhe salo hwnkhe tungo, hor hwnkhe kwchango. Hwnkhe bayapsong omo hai khlaino kwbangma video khlaijak tongo ani oro, hwnkhe hai hwnphano kwbangma farmer tongo, borok kwtal kwtal phai tongo farmer rok. Hwnkhe borok puilani simi kaham khe swrwngna muchungo tei kaham khe naiwi bujiwi swrwngna muchungjago, aboni bagwi agi khlaijak tongo hwnbo bayapsong omo hai khlai ma tongnai kwtal kwtal video jate jotono swrwngwi manani twi. Hwnkhe bayapsong chwng tini salainai, puila dino tok tuna swkang to ang norokno sajak, phwrwngjak tei video bo khlaijak, norokno ang link rwi rwnai, a link o norok click khlaiwi a video no naimano, tokno, tok tubunani swkang tamo khlaina nang hwnwi tongo, aro norok click khlai naimano. Hwnkhe bayapsong, tei kaisa kok hwnkhe, tukha, tumani pore hwnkhe naidi, twi to bwtwi khe rang abo norokno sajak, twi o kwtwi dalogwi, kwtwi kepek khlaiwi twi bai sapulwi ma rwnai puila tubuma jorao. Tamoni bagwi hwnkhe kwbangma lama hachal tubui haijakmani borok lengo tei boni energy komwi thango, gari bo jang rwjago tamo wngo aboni bagwi. Aboni bagwi khe kwtwi rwkha hwnkhe kwtwi immunity boost tongo, a immunity energy, je shokti haio, je phan haio borok durbol wngmani, je sori chaya wng tongmani abo borok sori kaham wngwi fit fat wng thanai, energy bo wng phainai. Norok nukha na ani oro bo tok bwsarok omo hai kheno, naidi ebono mirik marak wngwi tongo, mane tar mane no boni shokti sustho, boni sakmung kaham, abo bo norok uansugwi mano. Tai tubunani swkang to iko twi rwkha, tei tola o naidi, norok nukha na oro potrika rwjak, potrika norok je sa phano rwi mano, obo wngkha Bangla potrika, Bangla potrika hwnkhe kisa patla ni bagwi norom, tei twi rok nangkhe dotino gelai thango, jodi English potrika tongkha hwnkhe abo teibo chao, abo khai geba gelaiya, twi nang phano dati nosto wngwi thaio, aboni bagwi English potrika mankha hwnkhe norok English potrika rwdi. Tei ani oro hwnkhe Bangla potrika rwjak, tei Bangla potrika saka o norok nukha na oro, obo hwnkhe ada se. Boni puilani ada, puilani ada hwnkhe pre-starter, second ni ada hwnkhe starter, ar pore third ni ada hwnkhe finisher. Hwnkhe borokno puilani ada ma rwo pre-starter. O pre-starter amtwi khe rwma karon hwnkhe borok puila phaimani, twi to nwngkha, ada bo wngkha, ada chanani bagwi. Hwnkhe borok naituknai hwnkhe borok puila o ada chana rwngya wng thangnai, aboni bagwi borokno potrika saka o no ada amtwi khe sarwi rwnai. Ani oro 100ta chicks tongo, o 100ta chicks no omo hai khe kisasa jaga o no sarwi rwkha, borok tabuk chate chate loi wng thanai, loi wng thangkhai borok sininai, ei mo se chini chamung ada, omo se chini mai, borok obo sini thanai, hwnkhe aphuru khe norok 1-2 ghonta ni pore hwnkhe dapa berai rw phano chuknai. Omo hai khlaino bayapsong norok nai tongdi ani channel no, ani channel ni bumung Tiprasa Jati. Hai khe bayapsong nai naidi, swrwngdi tei swngjaknai tongkhai swngdi tei bayapsong salo jesa phano norok tirpal tisai tonidi, jesa phano emon gas jati wngya tei nini farm o abo jesa phano tirpal tisai ma tonanai tei jodi bisik tungwi thangkha hwnkhe fan ma rwnai, abo norok ni je farm ni temperature nai wngnai, abo norok control khlaidi. Hai khe bayapsong, jotono no hambai.